Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík November 2020. Azadi TV r fúañti añí Nejua Huseini. Bidecór hóbor. Trump ore hárai Amerikar noya president bonibó Joe Biden. WhatsApp or thiañ tular service ókkolor ijazot diyé Indiaye. Arek motolla New Zealand or Prime Minister boinné Jacinda Ardern. Hóboror tofsil. Agor Amerikar Vice President Joe Biden e ebaror election ziti Amerikar President boinné de yián The Associated Press News Agency adde aró dhoilla bodhoilla media ókkole cónibare hoódde fúna giyé. Ar híba Amerikar 46 nomboror president óibo de yián zana giyé. Biden e Pennsylvania adde Nevada state ot ziti 290 seat faiyé, zere election ot zitibolla 270 gán seat lage de yiánottún aró bec faiyé de asé. US President Donald Trump e election sóiyi no de yián dabi gorát asé. Ar híbar hotá mozim Biden e election zitte de hoódde yián misá buli hoór. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin adde Arizona state bekkúnot agor baror election ot Trump zittil de asé. Ar ebar state hínot Biden zitte de yián AP ye hoiyé. Biden e kúci zahér goijjé zere híbar hotá mozin Amerikar dhoilla bodhoilla koum ókkole híbare adde foila maiyafua Vice President Kamala Harris ore vote diyé buli hoiyé. Añárar ham cúrut óibo de COVID-19 ore control ot anon buli Biden e hoiyé. Ar híbar hotá mozin cómbare híbaye virus ibálla noiya plan adde committee bañdibó buli hoiyé. Biden e virus ibálla mori giyé de 2,30,000 American ókkololla ferecani zahér goijjé. Ar híbaye Amerikar bekkún dórmo adde zator maincóre mili fúañti ham goríbolla hoiyé. Taiwan or President Tsai Ing-wen adde Australia r Prime Minister Scott Morrison e Biden adde Harris ore election ot zitte de yiánolla mubarakbad di kúci zahér goijjé ar Amerikar noiya president or fúañti mili muntu ham goríbo buli acá zahér goijjé. Mexican President Andrés Manuel López Obrador ye Biden ore president hísafe mani loite inkar goijjé. Zere híbar hotá mozin kanuni karwai ókkol furafán híbaye saibó buli hoiyé. Trump or campaign adde Republican National Committee ye case ekkán cónibare Arizona state ot tuillé, zere hítarar dabi mozin state yiánot vote goinné de maincé golot goijjé buli hoór. Trump or supporter ókkole zere thana 3 din Arizona r vote goredde office or muntu hortal goredde dahá giyé, zere aijjó 90,000 vote gonibar baki asé. Facebook company ye bout age lóti Indiat hítarar WhatsApp or zoriya thiañ foicár lendenor service kúlibolla saádde asé. Ar mamla yiánot ehón hókumotottú ijazot fai Indiar billionaire Mukesh Ambani loi partner gorí duniyar bekkúnottún aró dhoóñr technology market kúlibo de yián zana giyé. WhatsApp e hítara banaiyé de multi bank unified payments or software istimal goríbo. Ar the National Payments Corporation of India ye karwai iín solaibó buli bicíbbare statement ot hoiyé. Amerikar social media dhoóñr company híbaye foila cúruttu 20 million maincóre service di karwai cúru goríbo buli hoiyé. Ar Facebook e 2018 lóti Indiat WhatsApp or lendenor system ókkol test goredde accíl. Gelde April ot Facebook or bani Mark Zuckerberg e Ambani's Digital Services Jio Platforms Limited or 9.99% share 5.7 billion dollar thiañ di kini karwai iínolla ijazot faiyé de dahá zar. Ambanir company híbaye Intel Corp adde Google or dhoilla company ókkolottu 20 billion dollar or investment or thiañ faiyé de asé, zere duniyar dhoóñr dhoóñr technology company ókkole Asia tuangor manúic loi partner goredde dahá zar. Ehón tuáñra bekkúne message difarar dhoilla family ya fuañijja ókkolore thiañ difara faribá. Zere hínolla honó fees nolobó adde 140 bank e karwai iín support gorér. Ar Indiar 10 dhoilla zubanot WhatsApp version híba faibó buli Zuckerberg e video post gorí hoiyé. Facebook e Indiat hítarar karwai ókkol WhatsApp or zoriya baradde asé, zere age lóti Indiat thiañr lenden goríbolla service ókkol táileyó WhatsApp e 2023 or bútore service di 1 trillion dollar hamabolla bafedde asé. Ambanir fúañti partnership goríbar 3 bosór age lóti Facebook e WhatsApp istimal gorí hítara thiañr service híba istimal goredde asé. Ar yar age Facebook e gelde February t hítara lendenor service kúlibo buli hoil. Indiar kanun banaiya ókkole aijjó hodúne Facebook or service ókkol Indiat solaito nodedde asé. WhatsApp e yar age lóti Indiat gura gura duainna ókkolore hítarar saman app híbat tuli besito dedde accíl, zere thiañ foicár lenden gorón bicí zoruri. Ar yíanolla ehón service híba kúli kompanir fúañti fúañti gura gura online besoya ókkolottu faida óit fare buli Facebook e hoór. New Zealandor Prime Minister Jacinda Ardern e ebar decór Prime Minister hísafe sitot boiccé, zere gelde elekconottún aró ebar beci vote faiyé de yían hóbor faa giyé. Ardern ar híbar minister zinore gelde háftat tuillé híine mili Inglicot kosom loiyé de dahá giyé. Ar ceremony ibá Wellington's Government House ot óiye de yían zana giyé. Añár hísafe sit yíanot boiyón Aotearoa New Zealand buli Ardern e hoiyé, zere Aotearoa hoóde lofzó yían New Zealandor Maori koumor hotá zinore age decót mani noloito de asé. Ar Ardernor hotá mozin New Zealandottú dhoilla bodhoilla koum asé zin decót táke buli hoiyé. Añáráttu muúntu challenge ókkol asé zinore fúañti mili mukabela gorá foribó. Lekin añár hísafe añáráttu rasta ókkol asé ar ehón aññí ebar decór zimmedari loi ham gorí faijjúm buli New Zealandor Prime Minister e hoiyé. Ar híbaye 20 zonna hókumotor cabinet uggúa banaiyé zere añctho zon maiyafuain ó asé. Ardern zibá 40 bosór híbaye COVID-19 or dhoilla mosibotore beci kamiyabir sáte mukabela goijjé de asé. Ar yíanolla buli híbar Labour Party ye beci vote loi zitte de yían zana giyé. Gelde cúkkurbare elekconot final notija ókkol nelaiyé de here Ardern e 50 percentor uore vote ziti 120 zonna parliamentot 65san sit híbar party ye faiyé de yían zana giyé. Ar híbar main mukhalif party ye ebar gelde barottún aró hom 33can parliamentor sit faiyé. Ar yíanolla party híbar campaign director Gary Brownlee ye deputy party leader ot zimmedarottú lami giyé de yían zana giyé. The Maori Party zibáye decór 15 percent zoli koum ókkolore represent gore, híbaye ebar diyan parliamentot sit faiyé de asé. Ardernor hotá mozin híba ehón seheti mosibotor uore adde decór thiañ fucár halotor uore diyan der buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottú asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore yó follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.